ដែលយើងនឹងពិនិត្យមើលអំពីអាការៈភើជូដើម្បីកុំឲ្យខាតពេកខ្ញុំសូមសាក់សួរលោកបញ្ជាក់បន្តិចតែម្ដងដើម្បីលោកបញ្ជាក់បន្តិចអាចជួយពិពណ៌នាអំពីអាការៈភើជូនេះដោយខ្ញុំចង់សួរថានិមន្តកម្មវិធីនេះខ្ញុំតែងតែលើពាក្យភើមិនដែលស្បលើពាក្យថាភើជូទេដូច្នេះលោកបញ្ជាក់ដិតអាចជួយបកស្រាយបន្តិចថាពាក្យភើហើយនិងភើជូនឹងខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចបាទ ខ្ញុំលើកអត្ថបទនេះយកមកពីភាសាពីព្រោះថាមានតាមសំណួររបស់អ្នកស្ដាប់ច្រើនគ្នាដែលសរសេរតាម Facebook សូមឲ្យខ្ញុំនិយាយរឿងនេះហើយអញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំយកប្រធាននឹងយកមកនិយាយក្នុងពេលនេះធ្វើជួនកាលយើងធ្វើទៅមានខ្យល់ទៅទេអាហ្នឹងគឺថាយើងធ្វើធម្មតាហើយប៉ុន្តែអ្នកខ្លះភាគដែលមានជំងឺគឺធ្វើមកវាជូរហ្មងធ្វើជូរអញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹងគេ ប្រើពាក្យហ្នឹងទៅថាជំងឺភើជូពីព្រោះថាបើភើធម្មតាអត់ជូអាហ្នឹងវាអត់បញ្ហាទេបាទគណៈយើងទទួលទានឲ្យម្ហូបអាហារវាឆ្ងាញ់ទៅច្រើនទៅវាភើហើយជំនាញសម្រាប់នៅអាស៊ីយើងគេថាភើបានច្រើនណាស់បានន័យថាវាឆ្ងាញ់ខ្លាំងណាស់បាទប៉ុន្តែភើម្យ៉ាងគឺថាភើមកវាមិនមែនចេញតែខ្យល់ទៅទេវាមានអាស៊ីតមកជាមួយ វាទៅជាជូរហើយទៅឲ្យផ្សាក្នុងទ្រូងអាហ្នឹងជាបញ្ហាយើងនិយាយពីរឿងភើហ្នឹងបាទមិនមែនភើដោយឆ្ងាញ់ដោយម្ហូបទទួលទានម្ហូបបានច្រើននោះទេយើងនិយាយអំពីភើដែលមានបញ្ហាគឺថាភើដែលមានជាតិអាស៊ីតមកជាមួយ ដំបូងខ្ញុំសូមសង្ខេបអំពីចំណុចសំខាន់ៗសិន រួចទៅសូមនិយាយជាក្បោះក្បាយខាងក្រោយចំណុចទី 1 គឺថាដែលគេហៅថាផ្សាក្នុងទ្រូងឬក៏អង់គ្លេសគេថា hot burn ឬខ្មែរយើងគេហៅថាភើជូរហ្នឹងវាមានច្រើនគ្នាណាចំនួន 20 ទៅ 10 ទៅ 20% នៃប្រជាជនក្នុងពិភពលោកហ្នឹងមានហើយតាមគេការសិក្សានៅសហរដ្ឋហ្នឹងថាក្នុងមួយអាទិត្យមួយអាទិត្យហ្នឹងមានប្រជាជនជាតិអាមេរិកាំង 20% ដែលបានភើជូរហ្នឹងគឺថាមួយអាទិត្យម្ដង hay 7% គឺថាភើរាល់ថ្ងៃភើជួរាល់ថ្ងៃនេះជានេះជាចំណុចទី1ចំណុចទី2គឺថាជួយភើជួរនឹងវាអាចធ្វើឲ្យចុកទ្រូងក្នុងទ្រូងនឹងជួនកាចុកខ្លាំងច្រឡំជាមួយនឹងជំងឺខ្វះឈាមស្ទះបេះដូងនឹងចំណុចទី3គឺថាជំងឺនឹងវាអាចមានថ្នាំច្រើនណាស់សម្រាប់លេបទៅកន្លែងណាក៏មានណាយើងទិញនៅផ្សារនឹងមិនចាំបាច់មាន សបតកបានណាហើយថ្នាំដែលគេប្រើច្រើនជាងគេគឺដូចជា Gaviscon, Mellox, Thum, Rolex ឬក៏ចង់ខ្លាំងជាងនឹងទៀតទៀតឌីបថាកមេតឬក៏ Zantac ហើយសំពួកខ្លាំងជាងគេគេហៅថា PPI ឬក៏មួយដែលគេនិយមជាងគេគេហៅថាPrilosec ចំណុចទី4គឺថាបើសិនជាយើងគ្រាន់តែយូរៗម្ដង ភើជូរយូរម្ដងយើងលេបថ្នាំទៅវាបានយើងមិនចាំបាច់ព្រួយបារម្ភអីច្រើនទេប៉ុន្តែបើសិនជាយើងឈឺរាល់ថ្ងៃយើងភើជូររាល់ថ្ងៃយើងជំងឺនឹងវារំរាយហើយវាធ្វើឲ្យយើងមិនស្រួលខ្លួនច្រើនហ្នឹងគឺថាយើងត្រូវទៅឲ្យពេទ្យគេពិនិត្យពីព្រោះថាពេទ្យគេអាចជួយប្រើប្រដាប់ម្យ៉ាងដូចថ្មដូចកើយ៉ាងពើម្យ៉ាងដែលវាតូចវែង គេសោកចូលក្នុងក្រពះយើងទៅក្នុងបំពង់បាយគេអាចរកឃើញជំងឺហ្នឹងការឆ្លងហ្នឹងសំខាន់ទីព្រោះថាគេអាចរកឃើញលក្ខណៈម្យ៉ាងដែលគេហៅថា Barrett's esophagus ដែលយើងត្រូវដឹង Barrett's esophagus ហ្នឹងគឺជាលក្ខណៈមួយដែលតាក់ទងនឹងជំងឺភើជូរហ្នឹងដែល យើងត្រូវដឹងពីព្រោះថាវាអាចមានហានិភ័យគឺថាមានគ្រោះថ្នាក់ខ្លាយទៅជាជំងឺមហារីកហើយបំពង់លេបាយនឹងនេះជាចំណុចសំខាន់ដែលយើងត្រូវដឹងហើយដំបូងខ្ញុំសូមនិយាយអំពីអំពីសរីរវិទ្យាថាអនាតមីរបស់រឿងនឹងក្រពះហើយនឹងបំពង់បាយនឹងសិនបាទបាទខ្ញុំអាចកាត់លោកវាចាប់បន្តិចដោយសូមបញ្ជាក់ចំណុចដែលលោកបញ្ជាក់បានលើកឡើងហ្នឹងគឺលោកបញ្ជាក់បានប្រាប់ពាក្យថាការៈភើជូរហើយតាមដែលខ្ញុំក្រាប់បានមិញគឺរោគសញ្ញាសំខ
cả đã ta chỉ chung ngư mình chẳng ấy bị bộ khi mà ăn muối cứ tha cái tha chẳng hỏi nó lừa bị pi đòn không buổi sập đá bớt xin gì dương miên lẹ anh ạ
phơ màu đầy chú mình lại chú nó nâng chia ruột xa nhà bật bật gọt ta lục bà chạy tới anh bà chạy mà đoàn tí để bà bì chùm nội đi xâm khăn bà phốt cứ phơ màu về chú bà gà nà phơ màu mình chú dương công bà rộng miền bà nhà hải đếm bà ta bà dương phơ màu chú về miền acid nè con nâng hơi dù vì miền ruột xa nhà bà xa nông trốn cứ tha nâng chia chùm ngư xa chùm ngư phơ chú nâng hải đã kẻ ta gớt gastroesophageal reflux disease. បាទខ្ញុំសួរលោកប្រិមត្តបាទគឺប្រហែលជាមានការអារអួលផ្នែកបច្ចេកទេសបន្តិចបាទមិនបានទទួលសំណួរលោកប្រិមត្តទេប៉ុន្តែយើងមានសំណួរពីប្រិមត្តតាម ហើយការទទួលទានបាយហើយជូនតិចតិចជាមិនជាបញ្ហាទេបាទដូចខ្ញុំនិយាយយើងជាបញ្ហាតតែយើងធ្វើមកវាជូរហើយវាធ្វើឲ្យផ្សារក្នុងទ្រូងជាអចិន្ត្រៃយ៍រាល់ច្រើនដងបាទជំងឺក្រពះគឺអាចធ្វើឲ្យធ្វើបានមិនអាចច្រឡំគ្នាលោកគ្រូអាចយើងអាចច្រឡំគ្នាបានតែពីព្រោះកថាក្រពះកាលណាយើងឈឺក្រពះជាពិសេសអ្នកដែលសុខភាពក្រពះគឺវាមានអាចមានជាតិអាស៊ីតច្រើន ហើយកណ្ដាលយើងមានជាតិអាស៊ីតច្រើនយើងអាចភើមកវាជូរដូច្នេះនឹងក៏ជាអាចតកតងនឹងជំងឺក្រពះនឹងដែរហើយជំងឺមួយដែលតកតងច្រើនជាងគេគឺថាជំងឺប្រមាត់បាទអ្នកដែលឈឺប្រមាត់ហើយមានគ្រោះនៅក្នុងប្រមាត់ភាគច្រើនតែមានសញ្ញាម្យ៉ាងគឺថាភើជួនកាលជូរជួនកាលមិនជូរហើយច្រឡំជាមួយនឹង ភើជូរនឹងគេថាអាស៊ីតអីហ្គឺតនឹងគឺអាចច្រឡំគ្នាបានដូច្នេះជំងឺពីរហ្នឹងអាចតកតងគ្នាបានបាទចាឥឡូវខ្ញុំសួរលោកពូនឹងនិយាយសួរដល់លោកអញ្ចឹងដល់ផងដែរចាខ្ញុំមានឈ្មោះលីតទៅពីកំពង់ធំហើយទៅពីកំពង់ធំលោកគ្រូបាទបាទខេត្តណាអាណិតស្រុកណាបាទកំពង់ធំនៅទីរួមខេត្តហ្មងលោកលោកអញ្ចឹងបាទខ្ញុំកើតនៅកំពង់បាទចាអរសម្រាប់ម៉ាក់ខ្ញុំប៉ាខ្ញុំបាទបាទនេះស្រីមានសំណួរតកតងនឹង អាការៈភើជូរបាទខ្ញុំមានសំណួរអាការៈនឹងដែរខ្ញុំអាសាភើជូរហើយនឹងកាហាយកាហាយដូចអង្គរបស់កាហាយហ្នឹងលោកគ្រូខ្ញុំអាសាកាហាយហ្មងកាហាយហើយបើខ្ញុំចង់ជូនថាអាការៈជំងឺអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងមានមានអាចជំងឺដូចជាជំងឺក្រពះឬក៏ជំងឺដូចលោកលោកជាប់នឹងមានសាមញ្ញអញ្ចឹងដែរក៏មិនលោកគ្រូបាទអាហ្នឹងវាភាគច្រើនគឺថាមកពី ទឹកអាស៊ីតនឹងនៅក្នុងក្រពះរបស់យើងនឹងវាច្រើនទៅលើអំពង់អាហារអញ្ចឹងហើយបានជាធ្វើឲ្យភើជូរមានមនុស្សច្រើនណាស់ដែលឈឺរបៀបហ្នឹង
hay mình chia bảy hai thế cứ thả dương ai lấy tham bàn tham đại kỳ bảo phi trang cứ thả đại dương tinh được sa ba nó bởi trong ao bát phim phim về lấy tham khảo ta antacid antacid nó là biết được gaviscon melock term rico rolex hay bởi trong ao về anh nó cứ thả về bát phim phim phần tai về mình chui yếu đấy bởi trong ao chui yếu chieng nâng tích thì ai lấy tham cái hai thằng đó chỉ là biết thay cái mét rồi còn dàn thay, còn đại tham này về kháng chứng kế, đại bậc cái chứng kế cứ tham cái hai thằng PPI, tham mỗi đại chế này dùng para chứng kế tham chứng kế cái trai lột sạch, rồi có chấm muối tham nó cái hai thằng omeprazole, cái para doctor mà pay miligram, bơm lâm lang muốn nâng tu tiên muốn nâng hộp mà hạ bậc nó, tham nó cứ thay về tu acid mà trai mà pay buôn máu từ món cái thay về chụp ơi thưa xa chu thơ chu nắng thưa bắt cả ai cái nông buôn rồi cả nông làm trường bảo dương nữ tham nắng cứ ai trả bàn miền mà được trả nát nơi sợ xã rõ mà lấy cứ ta đi cả chục người nắng xong bây giờ sau khai vẫn còn cả chục người nắng ấy còn còn thay cái dương mình sợ chi sai ở đằng tượng ở cái này nơi xã rõ mà lấy miền sai bên đi chỉ cam rõ ngày tạm từ từ nắng sai ở phía riêng để thà ภาษาក្នុងទ្រូងដែលគេថា hot burning ក្នុងគេលក់ពេញនឹងទាំងអស់ពីព្រោះមនុស្សច្រើនណាស់ដែលជឿនឹងដើម្បីឲ្យយល់ខ្លួននឹងខ្ញុំសូមឲ្យ cái bé nó cứ thà riêng về đôi sờ bao nhiêu chỉ sờ bao muối đôi sờ bọc chạp để là nên là nào nơi tạm đàm chơi đó còn tại vì riêng cao đôi thì phải sờ tu nhiêu phân tại chỉ phân cái phun chương bao nhiêu nữa cái bé nó bị chân chỉ axit thầm đá hay axit nó thầm đá bị chân thời dương thời cá chiết axit đang kể thà hydrochloric acid chiết đại dương phơi màu chu nó giờ thầm chiết thời amin axit nó làm bay ở rum lê aha dương thời cá chiết axit nó làm bay chiết chiết sản lập chuối rum lê chiết xem xây được nông ai rồi hà bảo dương nắng thời cá chiết axit nó bất thái axit nắng thầm đá cái này dương cái bé chân là hốt, cái chân là hốt mà phải buôn máu cái chân là hốt. Bọn trái chân tràn trên kế cứ thay bây dương từ tiền bài hỏi, từ tiền bài hỏi nó cứ thay chân nó đã mây chui làm lìa hà lần. Thôi mà đá cái bé nó lìa chui hà hơi, sợ cho từ tam từ viên tối tứ cho từ cào bạch tứ, ắt miền bài nhà hà để bọn trái chúng phu nẹt khác mà hà nó mà được co axit nó đã chân máu không tiền lìa hà nó vía ra từ lóc cho máu không bông hà bông lê bà hà này kia trả so với cái sướng cái ná cái chiết axit đang bị lang mà đọt lại nó cứ vía chia cái lại đem về mình thò mà đa thò mà đa axit bây giờ không có bé mình ấy để bị buộc cái bé nó bay càng không rồi cái bé nó cứ thả bạc cát máu sầm lấp tụt chuyết chiết axit của máu miền tây hà hay nơi không buông bài và bảo dưỡng sẽ bài để biết nơi không buông bài và buông bài để lấy bài nữa vì mình men miền lạc cận đối bài không có bài thì bài không buông bài dưỡng chỉ sẽ bài miền lạc cận đối không mót bảo dưỡng chân đối sẽ bài bảo dưỡng từng được chưa nè bài nâng vì mình ai chụp tua nâng axit bán rõ tràn đây và dương dương mà đo mà cá mà này thế phần tai bên chi axit nâng bị chết tần lang là hốt rồi pe về lia tới vì tràn máu chảy tràn pe về lia tới vì thở ơi sáy nâng việc đại cứ thở vì khôi khát pe đại sáy nâng đại nâng hơi vì cho cá ai khai tới chết bảo nước non nâng vì ai thở ơi chư chập là biệt nâng cứ thở chư đời xa dương trên máu cứ dương thở ơi xa cái nông trướng rước xa cái nông cặp bé nơi trời cái lạnh khăng lơ bập bốt cho người chăng ấy trong thực hành bao nhiêu nữa, nhưng hãy chia sẻ cái này này cả đại khái là gerd gastroesophageal reflux disease, rồi đặc nhom hai cái phơi chu nữa, cứ mau đi anh chăng bà, như là cái này chả để bằng cá ở cá rồng nữa, tầm khan tầm nói mũi cứ tha cái hai tha ấy cái hai tha hydrohernia nó cứ không cái bé dương thầm đá cái này dương nẹt thầm đá bông buông bãi chỗ tới không có bè
pel đặc lại chọp nó trong cái nó tu cái cái từng mũ nó nơi trong hay cái hay thà dai dai from cái bom sbai chân tia hay khăn trùm để chạy đám trùm tới trong chi một tua nó cái dai from nó thông mà cái pé về nơi trong trong nó còn tại nè đai miền hay rơ hernia nó cứ tha cái pé nó vì chênh tới lơ vì lu tới lơ chôl tới trong trùm bề đại châu tự khổng trung năng hái đại thưa ai vào đại thưa ai cả sao đại chụp cặp bè nắng về tới chiếc sỏi cái nào sao chụp cặp bè nắng sỏi về thưa axit nắng về châu về trà pi cặp bè lang từ lơ khổng bồng bồng bài bề năng hái đại dương cá chìm người năng bà năng hái cứ thay chi axit đại chén pi khổng cặp bè về trà châu tự khổng cái bồng bồng lấy bài bồng bồng hà lấy bài hà là bao nhiêu năng hái chi để bằng cá đã cá chìm người năng là cái nào cái pi hay rồi hơn nha năng cứ thay miên nẹt đại chán cứ thay nẹt đại thọt đại thọt miên từng ngón chà năng cứ thay cái nào dương thọt chúng muốn khăn ông phu sẽ bảo dưỡng nó về sự cắt từ lưỡi khăn ông cấp bè bảo dưỡng, cái nào cắt khăn ông cấp bè bảo dưỡng nó thứ về thứ bằng cách sắp biết để khăn ông cấp bè, cái nào miên bằng cách sắp biết khăn ông cấp bè về thứ ai ác thì nó về tra lang lưỡi, dưỡng thứ từng ao cái này đang ai biết để nẹt ai miên từng ngôn cứ say để miên từng ngôn tra đã phơi chiếu tra na nó kia thò mà nào đấy, bị phù với bị phù ai biết từng ngôn nó còn ngay nơi khăn ông phu nâng vì sẵn có tờ lơ cơ bè bảo dường. Cả nà sẵn có tờ lơ cơ bè nâng vì bằng cách miên dự sắp biết khăn tờ lơ cơ bè nâng bè nâng bè rung tức axit nơi khăn ông phu nâng ai lãng tờ khăn ông tờ lơ mông phung lê bà hà nâng hai bàn thừa ai cát bờ chù. Nẹ đã chú bà rấy có ai cát chung lưu nâng đái bì bà rô thà bà rấy thừa ai cơ xa nhưng tới đó thà khăn ông khănong mpung lê bai bao dương pê đai chôl tới đó cơ bẻ nưng miên cơ sal mui kê hát swinter cơ sal nưng cứ chia sạch đom chia cong đà pọt chung mình cái lai nưng ta mấy tụp cơ mòi axit nưng vi lãng pi cơ vi chôl vi trà pi cơ bẻ tới khănong mpung lê bai cơ sal nưng cana dương chuốc prai vi thưa ơ cơ sal nưng vi ksoi cana cơ sal nưng ksoi vi lịch vi thưa ơ thlia ba ba bà lục nhận được đại sao mình pray mật mới rút thế bà nhầm xong từ tour lục sẵn bà lục chạm yêu hỏi bà lục lục hong pi phnom penh bà xong chuẩn bị xuống lục hong xong chưa mà lục hong bà quân quân bà là có được rút bà trong trong tour lục hong mà tới một số trong từng ngày chứ chơi là hồ bài hỏi bà mình tới cái cửa mà chạm được cái tăng phu ư ư sao sao là có một cặp đẹp của viên cũng một chiếc ba về cả là mai từ về là xong từ ấy nó đợi đạt năm mình chơi sao cũng bà chơi con chẳng mất mai mà chơi cũng miền cà phê mà để tiếp à lục ba phơi phơi chung cùng phơi phơi chung khăn mà mình chưa có mọc ba chập lên đứng ba nó cũng phải phụ trách công từ bên đất ai cô nữa về cả làm bài đứng cái tham nhân cứu không bỏ mắt mấy cọp cũng đó nên mũi đập buồn lý à tin tí à tin cọp tôi tối đúng nên tin cọp ông mấy cọp cũng đó ba chúng người đứng cứ về tẹt tàu nâng bỏ mắt nâng ai ba thêm tham về chờ làm kia nè đại chương bà mặt nâng chiếp xe nè đại miền cửa nâng cứ phơ phơ ai thưa ai tăng phù thưa ai tăng phù mình đào cho nâng cứ tha tệ tông nâng chung ngư bà mặt nâng ngay bà mặt nâng chung ngư đại miền cửa nâng đã bay phía ba chung ngư nâng thơ bè cắt vô bà mặt nâng chênh mà đã bay vô cửa chênh cứ tha thơ cắt bà mặt vì mình chiếp bà nhà hát nghe nâng thơ nế cứ tha kì ai đã bơ tôi mối chô tôi không phù bà dưỡng cho luôn tôi bị bay nâng hỏi cái ai cắt vô cái mẹ nâng cái bà mẹ nâng tránh vô luôn nâng tránh cái này dừng vô cái bà nâng tránh ở tới vì ai bắt hai bà đi xem mình phải bạn nâng người mình phải bạn nâng phía bà đi cứ thả tẹt tông cho bà lo hắn tẹt tông nâng trời tẹt tông nâng chùm ngư bà mẹ nâng ai vì cái này dừng chưa bà mẹ dừng cứ thả vì ai thừa ai tăng tuốt thừa ai chọc tuốt và chọc để khang dừng kiến cứ thả nơi khang cho ăn trên đi khang sa đám rồi có chúng ta chụp nơi trong cái đá phố hay rồi có chụp nơi trong trùng hay chả ra thầy thầy thừa ở phớ chúng ta phớ màu cho thầy dế về đại dương hộp bài rồi hay rồi có chúng ta phớ màu về chù vì bị đưa thả axit nơi trong cái bé nó về màu cho mùa kia khi chúng ta cắt lục và chấm đất thì cứ ai từ lưu xung nô bỏ lục hong bị phân bình khuyên thầy bà nhà mới cứ thầy tiếc là dương ở đây dương mình cả chủ lắm khi là viên chủ ngữ đại sở điên sở điên khi nên chủ ngữ của bé chủ ngữ đã được phẩm mặt được lục hồng mà lực lắng trong suốt tám miên vị thi sắp tới đây kia vị thi sùng khánh cứ thời được chụp
lúc rùa bè tại đó nằm bay phơi cà vinh chai thà táo dương miên chúng người phơi chú đại rót rồi bùi ai chứ người xây mình chẳng lúc chơi hai miên vị thi phơi tè nà đại cái ai mình chẹt chứ ba thì bạn cái này dương chư là biếm nứng dương tim muối cái này dương ai xạ lệp thanh âm mới nơi khi nông xạ rồi mình cái thằng kia sẽ là xạ lệp thanh dương ai rót cái rót sanh nhà nó dương ai đăng thà rót sanh nhà cái thằng mẹ là cái nãy tim muối cái thằng phơi máu gì chú tí tí cái thằng phơi phơi ai xạ nơi khi nông trường cái nãy dương miên là cái nãy pi nắng cái thằng bàn đây thằng dương cá chung người nó ấy và ta đam bay phải chạy cho bác cái thằng dương ai slo vào tơ slo chơi được khi nông buông bài rồi bảo buông lấy bài bao giờ nắng cái thằng đó có pi miên cái para pơ muối bơ nắng cứ thà về riêng từ mùa vén bơ vén hay về cá chặt cho cái làng bán hay sọc cho ta mót về để cái chặt làm ở dương để lộ tới cái bơ cho bơ cho thằng nông nắng tới bơ cái ai nhà rót hơi thà về miền khói khan được nông bấm buông lấy bài rồi bao giờ nắng cái hạt thà esophagitis esophagitis nắng cứ cái nào đó khơi nắng ban đây thà đi mạo bị chìm người nắng hói, bây nắng khi cha dương kí ai kí prà tham ai lep, tham đại kí lep khang ai tầm khăn chừng kí, đại miên phát sát chừng kí, cứ phát sát phát chừng kí cứ tham đại kí là PPI, đôi chỉ Prilosec, rồi có Prevacid, rồi có Nexium, bộ nắng cứ tham bia chỉ tham đại bậc cái chừng kí, giang cái nào dương lep tham nắng cứ dương tôi lấy dạng tách bà phót bí khai bà bí khai đã mấy ai cái lãnh đã vì à lia rưu cặp bà nâng vị trí đạch bần tay nè bần tốt bí khai nâng máu dương ai lấy bên à cà nà dương xa khăn ông trú cà nà dương phơ chú chá ràng trên tòm đá dương lấy việc tới bần tay phía chá ràng nè chừng ngư chè nơi xa rọt nè chừng ngư bọc nhóm phía chá ràng kia ta thời ca lấy hốt mùa chí vất bí bố thân à vì mình chia đại vì mình bắt đi à cá để việc phơi nắng đòi sao vì cá sao bao nhiêu nắng vì việc sấy vì nơi ta phơi là hôn chứ vì nơi ta rồi liệt bà sẽ đi dùng chụp thân ám vì chờ rồi ta làm một mình bà lục lục nhẹ để chư nắng thì chán tại trái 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 lép thân ám nắng ở mùa chỉ vẫn nhẹ ra lép lo thái để ta lép để pe để thui túc là biết mấy cái bạn em lẽ cả mỗi đại kiêm trong mình chết cái thang cả na dương sư túc là biết nâng chia làm rai rập khai rập chín năm hay chia sẻ bài cả na dương ở yu lớp pi sa sập chín năm thời cái áo pet kẹp nết chia đại thạt rồi đã áo kẹp kẹp slot đã mấy ri rock cái lẽ cả na mấy giang đã cái hai thằng Barrett esophagus Barrett esophagus nâng cứ ai phơi ấy bằng cơn hani pay cả mà rút mahari nơi con ông ấy nơi con ông mầm bùm bài được bao nhiêu năng vì cho nên hai bạn chỉ riêng từ cả ao kì bắt cái chòm mờ cái chòm tới thì ai cho bắt vô sạch nơi con ông ấy mầm bùm bài nắng thì ai ở đâu khơi lẽ cái nạn năng gì cả thà bèo rồi sọt được đi chơi mà mới đây khi làm trong ở nhà sập tầng ngõ đăng đường nắng bị tru thai chi pa nhà há để ai bằng cách ở miền mahari nơi con ông mầm bùm bài còn rất hay những việc mình chỉ có ba lô bịch em đó chiên phô mai ra bạn. Ngày nay thì dương nâng địa giới ông pi được biết phía ba chúng người đang vì miền tràn giáng nhóm nâng địa giới chấm lót ngon mà chấm lót ngon từ bông phớt. Hà ba sân chi miền nẹt xuống khờ sôm cắt nhóm tới hay khi nhóm nâng chập đàn tập tập vĩnh cả này chỉ chơi chấm nuôi được hai bạn. Ba sùng chính. Tổng bộ phát cứ tha dương trở đô tùm lọp nơi khăn ông ca đại dương rùa nơi tùm lọp kia hạ thà lifestyle change cứ đô tùm lọp là biến mấy lẽ muối cứ dương thơ mấy cầm ai thoát tích nè nhà nà đại thoát khả lăng nâng lăng từng nguồn khả lăng nâng cứ vì ai phơ bằng cách ai chia là xí đơn vì lăng bì cà bè màu bông lê bài nâng tràn nên trời cả nay dương chốc từng muốn tới bị chùi hay trời sleep bẹt cầm ai về tăng pe cả ai dương cầm rất tăng pe buồn nẹt lá để trời cả pramod ơi hư hà nó kì sleep khâu jean khâu ấy nó vẫn tăng càng tới cả nay dương sleep tăng rồi thay vì thua ai chia acid nơi con ông buồn đang về làng từ con ông buồn lấy bài tí bấy cứ trời thời chia riêng mà hốc lá đại vì ai thua ai sát nông trung nó đại thua ai chiết axit lang chục trong trung tràn nó mà hộp nó đôi chi mà hộp càng khăn mà hộp đã miên khăn tràn nó mà hộp đã miên chiết khăn tràn mà hộp đã dưng bồng bong khăn ai tắc bên bao có
thưa tập đá hay sra sô ra thằng khó hay sô cô la hay score đại dương pha cái hay là score peppermint score nó cứ ai thưa ai chỉ là xịt làng đại tôm xó có ai trời bằng nằm hai nằm ở miền tây hà đấy tôm xó tôm rắn cà phê sắt hay cà phê đại dương nơi không cà phê thầm đá nó nơi không tái cái miền cà phê đấy nó có ai thưa ai chiết acid nó bị làng chậm đại tí buồn cái thằng cana dương từ tu tiên mà hốt từ tu tiên cầm tràn tê mà đong cầm ở tràn tê ai cầm hốt ai hốt cầm rớt cầm hốt cầm rớt cana dương hốt to khó là nâng về ai thưa ai acid nó bị làng này tí bám cái thằng từ cana dương bởi hậu bài rồi hả công tùm rết liêm từ chỗ nè khá cái ta hậu bài tới về khăn tới về hò tới về lần gửi tới có tùm rết liêm tới vì vừa cả nà dương tùm rết về cái hậu bài rồi nắng mà hậu bình tùa nắng vì trời acid chanh màu cho mỗi khi nè nắng vì trả là cho con hồng phong bài nắng cơ thư ơi liêm phong cỏ thì bà muối cứ bà sân kia chúng người nói về cá ram rái thứ kia ai cái từ prà chư co khung chương kề chương kề là bao lấy cái dọc chư co bị cầm tứ ai cua phải chia mà tắc lại mà pram song đào pram song thì mai tới mà phay song thì mai đấy làm bây ở cua chương tứ kề năng việc yên tứ khang cá bao năng việc cua năng thua acid năng việc mình làm máu khung buồn có acid năng bị cho từ gram năng có chi chấm nồi đạn. Tiếp cầm pel cái ta cầm chuột bơ rây cứ ai thua ai cả sa để chụp acid năng nơi nồng bùng bài năng việc sỏi cả đa sa năng việc sỏi vì thua ai acid năng là này bơ rây cứ ai thua chẳng bàn. Được chưa? Kế ham cầm ai chuột bơ rây bạn. Bà, sông cạn lục bị chậm đứt mặt plate bán lục bị chậm đứt bà. Sông chơi mà sông chơi. Lần này dương miền sầm nua bị nẹt đập dương mình nẹt mau bị khai bản tiền miền chơi mà mua vi bà chủ nghiệp xua lục vi. Nhóm sông xua lục bị chậm đứt à. Phía trên bờ chi bộ rót là nấu nồng khum nồng khum đấy. Trên đập thơ mao chú nè đập chi ba rục miền chỉ thi ở vây khla đập chi ba rục. เพิ่มมาช่วยมันก็ส่งออกจากบอลว่ะบ้านนี่จะกุมารจุ่มลายจุ่มบอลจุ่มเชิงลูกมาจุ่มเป็นแบบบ้านเชิงกระต่อเตี้ยบ้านคือถ้าจะบ่งบ่พอดยื่นเธอดูตำรวจบอกว่ายื่นเอาโดยเชิงยื่นมันจังบ่บ่บ่พี่มันช่วยเต้คือไอ้ปลาถนัดบ้านบ้านมีถนัดจราจรยางนะถนัดไอ้ถนัดคลาสอภิชรางคือตายังอาจติงในภาษามันจำใบสมบทได้ที่พิเศษในสหรัฐอเมริกไอ้ถนัดคลาสได้คลังแมนเทนก็แต่เตยเอาไปกี่เชิงสมบทเอาไปตัวไอ้ปลาบานบ้างถนัดบ้านอาจติงบ้านบ้างตีมวยคือกรมตีมวยที่หายค่ะแอนทาร์เซตถนัดได้ภาษาอาชีพ ถนัดนั้นคือยืนเล็บเตอร์หรือก็พักเพลียมเพลียมเตอร์เวียประสาทจีรศิษย์เพลียมเพลียมก็ได้อาจบัดซานทรุงเพลียมถนัดนั้นเวียอาจช่วยเพลียมเพลียมกับปนแต่เวียมันช่วยบานอยู่ดีช่วยบานแต่มาแปลเตอร์ก็ออกเชียร์เตอร์ก็ซาลางเวงตัวละจวงการเตอร์เล็บหรือก็พักหม่อมเมาหรือก็ปีเมามาดองเตอร์บัดดับเตอร์ช่วยบาน ทำนั่งปลาเนี่ยนะก็ปลาเมียนปลาจ้านะคือพิเศษในสหรัฐอเมริกทำได้แค่อาจติงมาในสามสานั่งโดยที่ทำแก่ทำแม่ล็อกมาลานจ้าจิลูเซลกาบิสคอนโรเล็กแฮนนิงทอมหรือทำนั่งเมียนไปเชียร์ไปเพียงนั้นในสหรัฐอเมริกทำนั่งเล็บเตอร์หรือก็พักเชียร์พิเศษยิงอาจพักเตอร์วิจิลฮาเชียงปีพุทธาวิจิตรอายะตักทำนั่งวิโจเตอร์วิ ประสาทชีดอาซิดเพรียมเพรียมเดียบัดซาแต่มาลองคนใต้ถนัดต่างอ้อนั่งจุงการไอ้ทุ่ยตกบานบ่ไอ้ทุ่ยเอาบังการเตอร์เชียเมียนจุงงือเรียหรือก็
ឆ្លាតផ្សេងទៅទៀតគឺអាចទៅជាក្តៀនឆ្នាំដែលគួរប្រើច្រើនជាងគេគឺឆ្នាំម្យ៉ាងគេថា Gaviscon ពួក Gaviscon ហ្នឹងគឺជាឆ្នាំសម្បន្សាអាស៊ីតហើយវាជួយទប់កុំឲ្យអាស៊ីតហ្នឹងវាចេញពីក៏ពេលទៅពងកោទៀតវាមាននីតិពីរយ៉ាងដូច្នេះ Gaviscon ហ្នឹងគឺគេបង្កើតមកសម្រាប់ជាពិសេសគឺសម្រាប់ភើជំងឺភើជូរហ្នឹងឯងប៉ុន្តែបើมันមាន Gaviscon ហ្នឹងស្អីផ្សេងទៀតក៏បានដែរ Mylock ជាពិសេស Mylanta ហើយ Tums and Rolate ហ្នឹងនៅលក់ពេញគ្រប់កន្លែងទាំងអស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកបើសិនជាឆ្នាំយើងប្រើឆ្នាំច្រើនត្រូវការច្រើនពេលច្រើនដងនេះថា1ម៉ោង2ម៉ោងវាចេះតែផ្សារត្រឡប់មកវិញផ្សារទ្រូងត្រឡប់មកវិញឬក៏ឈឺក្នុងទ្រូងត្រឡប់មកវិញគេអាចប្រើឆ្នាំម្យ៉ាងទៀតព្យាយាមក្រុមទី2ក្រុមទី2ហ្នឹងគេហៅថាឆ្នាំដែលទប់ដែលបន្ថយផលិតអាស៊ីតពីក្នុងក្រពះគឺថាកាលណាយើងលេបឆ្នាំហ្នឹងទៅវាបញ្ចក្រពះយើងមិនសូវបញ្ចេញជាតិអាស៊ីតហ្នឹងឯងយើងត្រូវដឹងថាក្រពះយើងធម្មតាតែងតែបញ្ចេញជាតិអាស៊ីតរហូតអញ្ចឹងមួយថ្ងៃតលាគី24ម៉ោងហ្នឹងចេញរហូតប៉ុន្តែចេញច្រើនជាងគេគឺក្រោយយើងហូបអាហាររួចហើយនឹងនៅក្នុងកណ្ដាលធ្លាក់ម៉ោង2ព្រឹកហើយកាលណាយើងទទួលទានអាហារទៅក្រពះយើងតែងតែចេញជាតិអាស៊ីតហ្នឹងអាស៊ីតហ្នឹងគេហៅថា hydrochloric acid ហ្នឹងចេញមកដើម្បីរំលាយអាហារហើយឆ្នាំចម្ពោះទី2នេះគឺគេបង្កើតមកសម្រាប់បន្ថយហើយផលិតរបស់អាស៊ីតពីក្នុងក្រពះឆ្នាំក្រុមហ្នឹងគេហៅថាពាក្យអង់គ្លេសគេហៅថា H2 receptor blockers គឺតាក់ទងនឹងហ៊ីសាមីនតាក់ទងហ៊ីសាមីនហ្នឹងហ្នឹងអាចធ្វើឲ្យចេញជាតិអាស៊ីតពីក្នុងក្រពះមកហើយឆ្នាំហ្នឹងគឺថាទប់កុំឲ្យគឺថាប្រឆាំងនឹងជាតិហ៊ីសាមីនហ្នឹងដូច្នេះវាអាចទប់កុំឲ្យចេញជាតិអាស៊ីតគឺឆ្នាំក្រុមហ្នឹងមានលក់នៅផ្សារដែរប៉ុន្តែវាតាមដោះវាខុសគ្នាបើសិនជាយើងមិនចាំបាច់មានពេទ្យមានសបុតពេទ្យគឺថាវាដោះវាពាក់កណ្ដាលកណ្ដាលយើងមានសបុតពេទ្យវាអាចដោះពេញឧទាហរណ៍ឆ្នាំដែលមានប្រសិទ្ធភាពជាប្រយោជន៍ជាងគេគេហៅថាសាមេតិឌីនឬក៏ថាកាមិតថាកាមិតហ្នឹងលក់នៅផ្សារធម្មតាវា200មីលីក្រាមឬក៏150មីលីក្រាមហើយប៉ុន្តែបើសិនជាចេញសបុតពេទ្យហើយវាអាចទៅជា400មីលីក្រាមហ្នឹងគឺហើយថាកាបិតហើយឆ្នាំក្នុងជំពូកហ្នឹងមួយក្រុមទៀតគេហៅថា formotidine formotidine ឬក៏ pepsid នៅផ្សារគេលក់10មីលីក្រាមប៉ុន្តែពេទ្យសបុតពេទ្យ20មីលីក្រាមហើយទី3គឺឆ្នាំ nizatidine ឬក៏ axit គឺដូចគ្នាអញ្ចឹងដែរ150មីលីក្រាមឆ្នាំមួយទៀតឈ្មោះ ranitidine ឬក៏ zantac គឺ150មីលីក្រាមធម្មតាយើងអាចលេបមួយថ្ងៃពីរដងទឹកមួយក្រប់ល្ងាចមួយក្រប់ឬក៏អ្នកខ្លះគេលេបតែមួយក្រប់យប់មួយក្រប់យប់យើងអាចយកលេខ300មីលីក្រាមក៏លេបបានដែរឆ្នាំទាំងនេះវាជួយទប់កម្ដៅអាស៊ីតប៉ុន្តែវាមិនជួយភ្លាមភ្លាមទេពីព្រោះវាត្រូវការប្រើពេលវេលាមួយម៉ោងឬក៏2ម៉ោងដើម្បីឲ្យជប់អាស៊ីតកម្ដៅចេញដល់ថាអស់អាស៊ីតចេញមកបានវារំសាយការជីកចាប់ក៏ប៉ុន្តែវាអាចមានប្រសិទ្ធភាពយូររហូតដល់2ដល់10ម៉ោងមកគ្រាប់អាចលេបទៅអាចជួយបាន2ដល់10ម៉ោងបាទបាទលោកវិជ្ជាមន្តតាំងតិចហងឥឡូវយើងមានសំណួរមួយពីអ្នកស្រីពីណាតពីខេត្តកំពង់ចាមបាទជំរាបសួរអ្នកស្រីសូមជួយបាទបាទសូមជួយបាទខ្ញុំស្គាល់តើមាននឹងវិទ្យាល័យជាដូចដែរបាទចាប់ធ្វើមិនប៉ុន្តែអត់មានចេញជាអលឯមកទេតែគ្រាន់តែមានជាខ្សល់មកហើយក្តៅបំពង់កនឹងក្តៅជាប់ហ្មងដល់ពេលខ្ញុំសានត្រង់នេះបាទឆ្នាំគូប៉ែតគាត់ឲ្យឆ្នាំខ្ញុំលេខឈ្មោះអេឡង់ហើយឆ្នាំហ្នឹងខ្ញុំលេបទៅក្រោយពេលមុនពេលបាយលើកភ្នាក់ពីគេងមកបានគាត់ហើយលេបឆ្នាំហ្នឹងហើយមួយថ្ងៃតែម្ដងទេតើវាជួយទេបាទតែក្រោយពីលេបមកឆ្នាំហ្នឹងបានតែប្រហែលជា1ម៉ោងអីប៉ុណ្ណឹងទីធ្វើឲ្យធ្វើក្តៅពងពោនឹងទៀន
ចឹងមានឆ្នាំអីផ្សេងពីណាលោកបច្ចៈបណ្ឌិតបាទសូមអរគុណអ្នកស្រីពីណាបាទខ្ញុំមិនស្គាល់ឈ្មោះឆ្នាំអីឡងណាស់ដែរពីព្រោះប្រហែលជាពីជាឆ្នាំហើយមកពីស្រុកនៅអាស៊ីឬក៏នៅស្រុកបារាំងក្នុងហ្នឹងក្នុងឆ្នាំអីឡងហ្នឹងមានឈ្មោះហើយជាតិគីមីហ្នឹងជាអីមានដឹងច្បាស់លាស់ទេបាទតាមខ្ញុំសង្ស័យប្រហែលជាឆ្នាំហ្នឹងវាគ្រាន់តែក្នុងជំពូកក្រុមទី1ក្នុងជំពូកក្រុមទី1គឺថាវាធ្វើឲ្យផ្សារជាតិអាស៊ីភ្លាមភ្លាមមកហើយហើយចូលវាបាត់ផ្សារភ្លាមភ្លាមទៅក៏ប៉ុន្តែវាមិនអាចទៅមានប្រសិទ្ធភាពបានយូរទេពីព្រោះមកវាអស់ប្រសិទ្ធភាពគ្រាន់តែផ្សារភ្លាមទៅវាជួយបដោះស្ដាប់មិនជួយបានយូរទេបាទដូច្នេះតើតើធ្វើម៉េចត្រូវរកឆ្នាំជំពូកទី2ឬក៏ទី3ជំពូកទី3នេះដែលខ្ញុំនឹងនិយាយហ្នឹងខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំនិយាយជំពូកទី3សិនបាទជំពូកទី3ហ្នឹងសូមទោសលោកវិជ្ជាមិត្តមុននឹងលោកវិជ្ជាមិត្តចាប់ផ្ដើមនិយាយជំពូកទី3ខ្ញុំសូមជូនសំណួរមួយពី Facebook មកណាលោកបានជឿបាទបាទអឺនៅក្នុង Facebook យើងមានលោកអ្នកមកពីខេត្តកំពង់ចាមបាទលោកឈ្មោះចយកយបាទទោះសុខថាលោកបាននៅពេលព្រឹកពេលក្រោកពីគេងតែញ៉ាំទឹកមួយកែវក្រោយពីញ៉ាំទឹករួចមកមានអារម្មណ៍ចង់ក្អួតភើជូរហើយសម្បូរស្លេស្មតើមកពីអ្វីអីលោកចយកយបាទកំពុងចាបាទបាទបាទប្រហែលជាតកតងនឹងឲ្យក្នុងអាស៊ីតវាច្រើពីកាពះមកកំពង់កក្នុងការទទួលទានទឹកហ្នឹងខ្ញុំដឹងថាមានខ្មែរច្រើនគ្នាអ្នកណាដែលគេនិយមហើយដល់គេមានជំនឿថាការទទួលទានទឹកឲ្យច្រើនដូចថា1លីត្រម្ដងពេលព្រលឹមឡើងមុនទទួលទានអីជាវាពិធីមួយដែលអាចជួយបំបត្តិជំងឺគ្រប់យ៉ាងនេះជាជំងឺជាជំនឿដែលគ្មានការច្បាស់លាស់គ្មានបញ្ជាក់តាមវិធីវិទ្យាសាស្ត្រទេបាទការឆ្លើយជាទៅมันបានឃើញថារបៀបធ្វើអញ្ចឹងជារបៀបត្រឹមត្រូវតាមវិទ្យាសាស្ត្រទេបាទគ្រាន់តែជាការនិយមគ្រាន់តែជាជំនឿប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែយើងទទួលទានទឹកច្រើនក៏មិនជាបញ្ហាដែរបងប៉ុន្តែគេមិនមែនទទួលទាន1លីត្រម្ដងទេបាទយើងទទួលទានមួយកែវដូចថាមួយកែវមកកន្លះកែវឯងម្ដងអញ្ចឹងទៅឲ្យបានច្រើនដងក្នុងមួយថ្ងៃបើយើងដាក់ចូល1លីត្រតែម្ដងហ្នឹងគឺថាវាពេញអាកាពះហ្នឹងទៅហើយព្រលឹមឡើងហ្នឹងកាពះយើងវាមានអាស៊ីតរាល់ពេលអញ្ចឹងបាទព្រោះពេលយើងពេលណាក៏មានអាស៊ីតហ្នឹងដែរហើយដូច្នេះកាលណាយើងបញ្ចូលទឹកថែមទៀតទៅអាទឹកហ្នឹងវាពេញទៅវាធ្វើវាលាយអាស៊ីតនឹងវាធ្វើឲ្យអាស៊ីតហ្នឹងវារាវអញ្ចឹងមិនក៏ប៉ុន្តែវានាំឲ្យអាស៊ីតហ្នឹងវាចេញពីកាពះឡើងមកកំពង់កពេលហ្នឹងហើយដែលវាធ្វើឲ្យមានភើជូរភើជូរហ្នឹងបានន័យថាវាមានអាស៊ីតដែរបាទហើយមានស្លេស្មមកជាមួយគ្នាហ្នឹងគឺក៏ជាអាស៊ីតដែរហើយការដែលក្តៅក្នុងកកហ្នឹងក៏មកពីអាស៊ីតដែរបាទដូច្នេះធ្វើមិនបើលោកចង់ទទួលទានទឹកល្អអត់ទៅទាំងគឺល្អហើយប៉ុន្តែកុំទទួលទានច្រើនពេកម្ដងសុំតែកន្លះកែវឬក៏មួយកែវហើយបានហើយហើយយើងទទួលទានឲ្យបានច្រើនដងទៅគឺថាមួយថ្ងៃប្រហែលជាគឺអាចជាយើងទទួលទានទឹកហ្នឹងគឺថាយើងទទួលទានទឹកដើម្បីបំពេញការបាត់ពីក្នុងខ្លួនយើងគឺថាក្នុងធម្មតាប្រហែលជា3ទៅបាទជាក្នុងរយៈ3ទៅ5លីត្រក្នុងមួយថ្ងៃប៉ុន្តែយើងមិនមែនលេបផឹកម្ដង5លីត្រទេបាទម្ដង3លីត្រទេយើងផឹកម្ដងមួយកែវប៉ុន្តែឲ្យបានច្រើនដងទៅទំនៀមទម្លាប់អ្នកនៅសហរដ្ឋអាមេរិកគេច្រើននិយាយថាឲ្យផឹកឲ្យមួយកែវ8 ounce នោះប្រហែលជា240 ml ហើយ8ដងក្នុងមួយថ្ងៃដើម្បីងាយចាំ8 ounce 8ដងនឹងគឺថាវាគ្មានវិជាពេទ្យដែលឲ្យធ្វើការសិក្សានេះប៉ុន្តែបើគិតគូរទាត់ល្អស្អាតទៅ8កៅក្នុងមួយថ្ងៃហ្នឹងគឺល្មមហើយបាទគឺថាគ្រប់គ្រាន់ហើយទឹកដែលយើងបាត់ពីក្នុងខ្លួនចំពោះហើយដែលលោកបាននិយាយដែលលោកសួរថាដែលព្រឺជួមកហ្នឹងគឺតើជាជំងឺតាក់ទងនឹងជំងឺព្រឺជួនឹងឯងហើយដែលថា GERD និង gastroesophageal reflux disease ដូច្នេះសូមដល់ការដែលទទួលទានទឹកនឹងបន្តិចទៅវាអាចជួយបានហើយបើសិនជាវានៅតែធ្វើទុកទៀតអាហ្នឹងសូមលោកក៏អាចប្រើឆ្នាំដែលខ្ញុំបាននិយាយមកហើយនេះក្រុមឥឡូវខ្ញុំទៅក្រុមទី3បាទក្រុមទី3ឆ្នាំនេះខ្លាំងជាងគេបំផុត
Rang chỉ kêu phốt kê hào thà ai kê hào thà ai PPI rồi có proton pump inhibitor khănông cơ bé bao dương nưng vi miên đuối mà xin tức chăng mà xin tức nưng kê hào thà pump mà xin tức nưng vi chênh acid acid tam rồi dạ hydrogen kê hành chăng hai ba kê hào thà proton pump ai khănông kê mà xin tức nưng vi làm tham thi bay nó cứ ta việc tụt vì thà cái na có bao nhiêu bạch tranh axit đôi dương bạch tranh thực dương bao bạch tranh thực tranh thực đắng à tham thi thi bay này cứ ta việc bắt à bạch tranh thực mình bạch tranh thực mình đôi chân đấy tham nó cứ ta miền lệ cái na bị xét cứ ta to tại bạch axit tranh hái bàn việc bắt mình vì miền tự sát tự phi trăng phát cả na dương bạc vi sinh tòa dương bạc vi sinh bàn dương bật vi bàn được cho nên hãy chấm phu tham công phu tham này cứ ta trở phá tiêu môn hậu bài bà phải làm chấm niệm tiêu môn hậu bài nưng dương phá tham nưng hai đôi vì phu thai dương phá tham tới cả na làm chấm niệm tiêu môn lệ bài nưng môn hậu bài nưng tham nưng bị châu từ khăn ông chiêm bò dương làm chấm niệm tiêu khai máu với châu từ khăn ông chiêm bò dương hời về nưng cả na dương hậu bài tới à mà xin tất nâng về bà cả mà xin bà chia là xin nâng vị tranh máu à thằng nam nâng về nơi nông sẻ bởi cứ việc bật liềm được cho nên vì miền bắc sát tập biến na bà cả nói dương lấy vía sam sấp nịt tí môn nâng dương ấy hậu bài à buộc không nâng miền đôi chia đại nơi tam xa nâng miền đôi chia thằng nam thì hai thằng lang sô prazo rồi có prevacid cứ sam sấp milligram bà xin chia tranh sáu bảy phần trăm bà xin chia tam xa cái thằng đập pram milligram omeprazole cái thằng đập prilosec việt thọ mà đá ấy việt đập milligram này tam xa mà bay milligram tam pet pantoprazole rồi có protonic 60 milligram rabeprazole rồi có acetic mà bay milligram dexlansoprazole rồi có dexlan khang chỉ kê tam nâng khang chỉ kê cứ 60 milligram tam nâng to tam miên support pet bạn từ ai trên bạn ai trên bàn thứ năm từng trong cơ tổng phốt nâng buộc cầm nâng cứ chỉ thứ năm đây miễn sự bớt sát tập hiệp chiến kỳ bổng phốt thứ năm nâng khăng nát hay từ mà thay prà tay mà đong đây bạn mà đong đi hay tam nhâm song sai phải hai chiến đã xây để có bớt sát nâng phải chỉ thứ năm cầm buộc nâng ngay lúc bây giờ mình rất nhớ nó sau phiên tại pi nhật tý thế nhưng miễn sự nuôi muôi pi khai phô sát cứ lục xuân mà dùng chơi lục xuân mà ខ្ញុំមានពីមួយទួតបណ្ណខ្ញុំមានជំនឿព្រឺជូហើយវាដល់ពេលទួតទៀនបាយយើងទៅចេះតែឆោលឲ្យថើពោះហើយខ្ញុំចង់ទៅលោកជនទៅតាមមានស្នាមអីសម្រាប់ជាបាលៃរូបខ្ញុំទៅតកតងជាមួយអីឆ្នាំដូចខ្ញុំបាននិយាយប៉ុន្តែបាទខ្ញុំសង្ស័យប្រហែលជាមិនមែនមកពីភើជូទេវាអាចតកតងនឹងប្រមាទបាទ ជាការគ្រោះក្នុងប្រមាណនឹងវាអាចធ្វើឲ្យយើងភើជូភើនឹងភើជូហើយធ្វើឲ្យចុកពោះចុកពោះគេជាពិសេសគឺការណាយើងហូបបាយរួចហើយជាពិសេសគឺការណាមកហូបយើងមានជាតិខ្លាញ់មានអីច្រើនហ្នឹងវាអាចធ្វើទុកវានឹងគឺទៅសញ្ញាណៈសំខាន់ដែលយើងអាចចុចសម្គាល់បានក៏សម្គាល់បានគឺថាវាឈឺចុកចុកនៅក្នុងក្រោមចង់ចនីខាងស្ដាំ ប៉ុន្តែជួនកាលវាអាចចុកនៅក្នុងពោះក៏ក្រមចុងដង្ហើមនឹងឬក៏ជួនកាលចុកក្នុងទ្រូងហើយចំណុចដែលវាច្បាស់លាស់ជាងគេគឺចុកនៅក្នុងក្រោមចង្កេះខាងស្ដាំហើយប៉ុន្តែវាអាចចុកនៅក្រៅពោះឬក៏ចុកនៅក្នុងទ្រូងក៏ដូចគ្នាដែរលក្ខណៈដែលគួរកត់សម្គាល់គឺថាវាចុកតែពេលយើងហូបបាយហើយក្រៅពីហ្នឹងវាច្រើនតែធ្វើឲ្យភើ ព្រឺច្រើនធ្វើជូដូច្នេះគួរទៅឲ្យពេទ្យគេពិនិត្យដើម្បីឲ្យគេថតអេកូគេអាចរកឃើញគ្រប់គ្រោះនៅក្នុងប្រមាទរបស់យើងបានកាលណាការជំងឺនឹងតើតែវះកាត់ចេញបានជាបើមិនចឹងទេយើងអាចសាកថ្នាំដែលខ្ញុំបាននិយាយមក៣ក្រុមដែលខ្ញុំបាននិយាយហ្នឹងថ្នាំអានតាស៊ីតថ្នាំ ហើយទៅអាស៊ីតហើយនឹងថ្នាំដែលខ្លាំងជាងគេដែលចុងក្រោយប៉ុតដែលខ្ញុំនិយាយខ្លាំងជាងគេដែលគេសម្បូរប្រើជាងគេច្រើនជាងគេគឺពួកអូមេប្រាសូលឬក៏ប្រៃលូសិចនៅស្រុកខ្មែរក៏មានចឹងដែរ
តែជាឈ្មោះលោកសាច់ក៏មិនដឹងបានដែរលោកបាទយើងនៅសល់ពេល1នាទីខ្ញុំចង់សួរលោកបញ្ញាមន្តថាលោកបញ្ញាមន្តនិយាយពីការកាត់វគ្គកាត់យកប្រមាត់ចេញនឹងគ្រោះគ្រោះណាស់ដែរឬក៏ជាការធម្មតាទេវគ្គកាត់នឹងបាទការកាត់វគ្គប្រមាត់គ្មានគ្រោះថ្នាក់ទេភាគច្រើនគ្មានគ្រោះថ្នាក់ទេមានរបៀបទំនើបរបៀបពីដើមតើគេកាត់ស្បែកនៅក្រោមឆ្អឹងជំនីនឹងប្រហែលជាមួយចង្អាមបាទឥឡូវនេះគេមិនចាំបាច់ធ្វើអញ្ចឹងទេគេចោះរួនតូចតូចតែប៉ុនកោដៃនឹងនៅកំពស់នៅកំផ្សិតហើយនឹងពីរកន្លែងទៀតទាំងអស់3កន្លែងគេចោចហើយគេដាក់ពិលចូលទៅក្នុងនឹងចូលទៅដល់កន្លែងប្រមាត់នឹងហើយគេអាចកាត់យកចេញមិនចាំបាច់វះឲ្យមានសលាក់ស្នាមច្រើនទេវាភាច្រើនគ្មានបញ្ហាទេបាទប៉ុន្តែការវះកាត់អ្វីក៏ដោយតិចតួចរបៀបអ្វីក៏ដោយវាជួនកាលវាមានគ្រោះថ្នាក់ជាមួយដែរមិនឃើញបាទមើលមិនឃើញបាទអរគុណលោកវិជ្ជាមន្តតាំងតៃហុងជាច្រើនដែលបានជួយបញ្យលឲ្យប្រិមិត្តយើងអ